Please, ndakwinginze unyereke umutima wawe, ndagukunda. C'est vrai, urankunda? Cyane rwose. Nawe rega biragoye kumenya umuntu ko agukunda mu gihe nawe atavyo akweretse. Amajambo umuntu avuga agaragaza uwo yiyitaho, ariko ibikorwa akora navyo bigaragaza uwo ari we. Bisanzwe bisanzwe navuga ko jewe ndamukunda. Ya vrai? Nta kibazo. Brown. Mbe mushikawe ari hehe? Mushibanje ahandi yoba yatanze icumbi, usanga ari mu cumba. Oh, ndashaka mumpamagarire aze hano. Ndamuhamagara. Eh, aze hano. Namuragora. Turagorana, gatama twagoranye. Witabire amajambo. Atanguye ndakumenyere. Mumenyereye. Namusi Imana yacanye wicara impande ya mama. Mama nguro yaje. Mama kwanza. Ntiworeka mu ndege. Shaka ndakubaza. Kanya gahungu nabonye kaje ngaha kari kaje gukora iki? Fata n'umunsi ari bwigere ndakabona n'umunsi umwe ubaho ngaha. Yaraje gusega. Mama uvuga ngo wawe se nicaye ngaha? Kajya gahungu apana. Mama si umuhungu ko yari yambaye. Agahungu kari kambaye gutya akantu k'agashapo. Yo, uyo rero ntumuzi wamumvuga. Oya, umviza we nawe kwanza, apana kumuvuga amajambo. Ish, Mama. ndiko mbaza wewe. Urabona uyu? Manzu ureke, je ndiko mbaza uyu. Oya, reka Kajya gahungu ndagufashe. kari kaje gukora iki? Je nama mvuga ukaguma umpariritse akibutura twamuhamagara ntiyobivuga. Mama ujya muhungu mama. Eh, mama oya kweli. Ufate amashure neza, amahera Nakubwira. nakurihiye kw'ishure, Nakubwiye. ukusuko ufate akantu kakarya uzane mu nzu iwawe. Yamubwire. Dore mu nzu Ngaho iwacu. uzurinzuza amaso ngaho we Je narakubwiye. ndiko ndakubaza wewe, pana kuraba uyu, ndiko mbaza wewe. Mama ujya muhungu mama nuguma kumuvuga ngo nagashamba, ujya muhungu n'umwana mwiza. Umwana Ujya muhungu basi Umwana iyo mwari mwiza. mumaze. Ni umwana mwiza. Ningiko Gute? ndakubwira. Umwana Umwana mwiza ameze mwiza. neza. Mama. Mama. Mama hano basi ujya muhungu basi iyo mwari mumaze no kuyaga ukumva n'ukuntu ameze. Nibyo mbona twoyaga iki jewe? Ujya muhungu arameze neza, ujya muhungu n'umwana mwiza cane. Yabaye umwana mwiza gute? Ujya muhungu. Yabaye umwana mwiza gute? Ega mere je nawe telefone wari umukobwa uyu mucunge. Ujya muhungu Yaraje ujya muhungu kugira. nyene dusanzwe tuyaga, dusanzwe nyene. Sa mugirane subiramwo. Narakubwiye uyu mukobwa utamucunze uyu. Urazi utujambo yariko arabwira kibutura ngo ntiyisonera ngo ntagira n'ingoga, ngo ariko aratuka ngo ariko aratuka ngo uwo muhungu Ariko wari umugenzi. Ariko rero na kibutura ndakwiye kuko namubwiye neza ko ateza kugurira umuntu namuhaye, ko ateza kumenya neza ati abone umuntu nyene yinjira. We none ko wamutuka ni wo muhera. None mbare nkajyanye ahakora ngaho ku rupangu yaje gutuka abantu, aca apfa gutuka umuntu ari wese abonye, mugaca mubwira mukamuvugira. None n'irya shano ngereze gutora iki? Mama ntabwo ari shano mama. Mama urabona mama, umuntu usuzugura uwo ushobora gusanga ari we azo guha ubufasha ukeneye mu gihe kiri imbere. Ubufasha bw'urya. Ubufasha bw'urya. Waramubona. Ubu neza warabonye neza kurya aye ariko zo ubufasha bw'iwanje nta n'agasoni ufise. Mama ibihe bibi. Mere uramwicarika, urumva umwicarika uza uramutera amakofe canke jewe ko uza batakwicarika uramutera. ahubwo umurara. None je nawe none turara. Erega uyu nubwo yorara mu gahinga, ariko ubu n'umuhungu. Eh, Ni umugore, umwana n'umugabo rero. N'umuganga. Uyu amateka yiwe hari igihe azohinduka, mugabo amateka yiwe ntazohinduka. Twese atohinduka. Je naramubwiye umudemu yo muri ushaka gusa uzanyene nzoza ndamudunda. Je ndama mvuga nkoze mu matwi ugaca Harya nyene. Ubu ni kuzibura intoki zo mu zuru. Mama. Ahubwo nujya kibutura. Ahubwo arakwiye, ahubwo rindira. Mama, je muvuga vyose, urya mungu mwabanye, urya nyene mutagashana, urya ndamukunda kubi kandi mushobora kumara. Sa. Mere. Urabona atazosubira Numvise. kugaruka ngaha. Numvise. Nukuri. Atazosubira kugaruka ngaha. Wani urya. Ntazosubira kugaruka aha hadi. Sinama nenda. Kabonye uzotora ubuhiri. Urega mbere. Na kibutura ni ukumubarira. We nama ndakubwira. Kumbe. We nama ndakubwira nk'uko mama agiye gusenga, aba agiye kuri karya gahungu. Niyo abaroye. None. Misi yose kwa karya gashano. Nambiwa gaho utaona. Agashano nka karya, umviriza ari ndakubarira. Urabona ubu karya gashano sinzi ko kugaruka ngaha mu We rugo. navuze ati haza abantu bafise inoti. Bafise akanoti. None ubona amahera muzehe yadusizemo, agaca azana abantu Ase nk'aba. kuna kujya guhimbira guce buze ngo yamare butwo turahereza ubukwe butaco bumaze bushonje buza ngo duha ngo turaraye ubusa. Ujya mu muryango kibutura atazosubira kukagurura n'umunsi umwe, nawe ukabonye ugaha igiti gataha. Sigaye werewe aho ngera kubote. Sinzi ukuntu ndakubonye. Mama, Sawa, mwiriwe neza. namahoro mwana. Mwiriwe neza. Yego turashima None mwana. ndafite igishasha. Aho mbwira mwana. Ya, ego mwana. Sa? Ya, ego namubonye mwana. Mukaza karibu, mukaza karibu ya, narasuka sana. Ni sawa mukaza. Ya. Sindira zana karago tuganire mwana. Ego. Franki. Sawa. Ego mukaza tuganire n'umwana mukaza. Ariko ndanywa amazi. Ego mwana. Icara hambavu y'umukaza. Sinakubwiye ati usenze Imana iraguha. Ubona itaguhaye umukazana, mwiza yanga mukaza. Ni sawa nukuri. Imana yaratwishuye. Ahubwo Imana irishuye. Urabona nyene yatwishuye. Ngenda mukunda. Yo, ego cyane mama. Ubu rero kurabaraba tushike kwa nyina w'umwana. Eh? Yego mwananje. Imana iheza. Wabonye barambwira ngo ndakwereke mama. Umutima mwiza, nta nziza kandi urumva ko yagukunze. Ubona gute mama? Ya, waracaguye mwana. Imana ishimwe. Bashica usenga. Imana irakwishyura. Asha no kuraba rero uzoshike kwa ba mwana Yo, muvugane. akisikera. Ahubwo umengo nejo noca ngenda. Erega mwana nje nararondeye ndakunyegeza. Yo, ahejo tuzoja tugenda. Aja numva ari byiza kweri mfise mama nkunda nyitayeho. Ego cyane mwana. Ego mwana reka ndakuha. Ubonye ko mama agukunda. Shaka gusa umubyeyi mwiza cyane nanjye tuzokwihurira. Merci. Akira mwana. Mama, je ngoma ndabe hari umungoma ndabe ngahe inyuma gatoya. Hari ibintu nshaka tuvugane ndaje bamuraganira n'umukazana wawe Ego mwana gatoya. ndega. Mukanya canze. Ego. Ego. None mukaza muhira ni sawa? Muhira ni sawa, turakomeye. None mukazovahe? Mama jeva mu gisagara ca Bujumbura. Sawa. Ndumva uzodurandanira agasomvyi n'agasi. N'umukeke. Yego mukaza ntuba wumva. Byose biriyo. Mugabo mukaza ubwo kuva hariya yawe uzoshobora kurima. Kurimba nzovyiga. Nzokwiza mwana. Ah, burya rero wa muhungu asanze atari hari nico gituma nshenga. Niba mubonye ga mwana. Ndazogenda kumuraba ku mugoroba. Yo, nta randevu yawe yari afise. Nari nabimubwiye none uzi abantu b'iki gihe yuko. Yego nta kundi mwana. Hari igihe mubonana mumani kera. Nyuma tugende rero burya yari yambwiye kare ko afise ahantu hava agenda. Kugira ngo mwaganiriye. Twaganiye mukaza uzogaruke kundamutse. Kugira ntibahave bamushwanira ngo yatashe. Ego mwana. Ego. Kazimana habonye. Oya ko habonye ndaduzoza. Sawa. Karibu shushu. Karibu ameza. Urameze neza. Ndakubona. Amashusho nje ugutanga nje muri anniversaire. Anniversaire? Yangu. Ngo tugende urahabona. Ndazi ko ukunda amagato ntakeneye kuja nunatereraho. Jewe ntibizi. Ndazi ko ukunda amagato wewe. Wagenda bishanje. Ni yandi Hama none. tugende, wowe tugende urabibona. Vyava. Kandi ziraryoshye. Kandi nabitegura. Nyarutse. Ah, kibazo. Ndabarabe. Greta. Karibu, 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 karibu. Aba nawe ni sawa. Si benshi. Karibu rero dushike. Greta. Wari warampevye. Karibu wanje mvana muri sanze. Ya, ni wanje. Yego. Karibu, karibu. Jisho karibu wisange. Anegre reka tubandi bantu bahari. Baraza baracakiriye amashusho tutwanyarutse ntitwatanguye. Mwaje tube turayaga, mwaje tube turayaga. Barambesha amasaha ariko sawa bakaba bigiye. Ako muri ishusho rero ufatiye. Iryacu twakira amashusho hakiri kare. Karibu. Ndagafusa. Ah, sawa. Cyangwa muraganira rero cyane ntacu. Hama wari wavuze mbega ngo witwa Nete. Kumwe urafise amasura. Ama Nete, ndagusaba ngo ushobora kwegera ngaha. Kugira ngaho? Eh. Nta kibazo. Egera, murakoze. Wa munsi sinzi ko uribuka umunsi twari twazananye na grand frère w'iwawe. Urawibuka? Urabyibuka? Ni vyiza, ndakunda ibintu wibuka iminsi twari twabonanye. Bo hama naho rero ni hamwe wanje navuga. Nta deni ufitiye banke. Ivyo ni ibisanzwe ariko ndata mpamvu yo kubivugisha. Sawa, nta kibazo. Gusa ico nokubwira co, ibi vyose nabikoze ku bwawe. Ko nshaka urugo ko rubamwo umuntu. Sinshaka urugo rwo kugumana abantu. Siko? Hama hari ikintu nabwiye mere wawe, sinzi yuko yakikubwiye cagihe mperuka. Je mama yabimbwiye. Sawa, reka ndakwereke ikintu umengo nagusize yakubwiye. Yambwiye bigenewe bimbwiye. Vyerekeye iki? Ntabwo twayatse ibintu byinshi. Nawe wamubwiye iki? Ha? Wamubwiye iki? Bo nta n'ibintu iyo harakubwiye basi vyerekeye ivyanje nawe. Je namubwiye ko ndagukunda, nshaka kukwitwara. Hamutse umbere mama w'abana b'iwanje. None ndakubaza ikibazo kimwe. Eske iyo ukunda umuntu ushikira mama wiwe canke ushikira nyine kuyamubwira? So hari mu kwezi guheze ngo twarigeze guhurira ahantu wowe muri kumwe na Greta. Uribuka ko nagusomye ko kangahe kandi bijya si byiza. Niyo mugenda niho mwakugaya. Hajya Ushushikira mama. Hajya nibaza yuko ata kintu na kimwe gishobora gucina amahera. Kuko nka jewe unsuzuguye kurya hariho abandi bantu babona uko unsuzuguye. Kuko bashaka gukubita. Kuko ngaha je mw'isite naramenyekanye, ndafise amahera, nta kintu mbuza ariko ico mbuza mbuza umufasha wenyene. Niyo ndakubaza. Warazungurutse ubona yuko jewe ari byo biba kubera ubufasha. Nawe ndavuga bari basunze ubwiza. So sokuru wiwanje atarafa yahora akunda kumbwira ngo uzorabe ntuzahave wita mu kaga. Niyo mpamvu rero kuba naraje hari iwanyu kuza kuraba umukobwa nawe yifuza. Che. Karibu. Wow. Sha. Kozi, ibintu byo nanjye bizashusha. Urabona cyarafite umugore asa. Ndetse kandi we nzoguha akantu. Umunsi nasubiye muri Canada. Nta ngorane. Ujya mu duka nzoshaka kugabira. Of course, wumvise abandi bantu. Amawe nawe nzomugurira akandi kamodoka. Nta ngorane, urabona ko ari umwana atazi icyo ubibona. Hama. Sinibaza ko warumbajije ati noba narabuze abandi bakobwa nkunda. Ko uba ubukwe ku mutima cyangwa ari ukuburaga. Cyo kimwe nokubwira. Hari abakobwa bafise style zitandukanye. Hari abakobwa kugikirora ari byo bintu baba bakunda badakunda. Ariko nakubonye bakunda gusenga kandi na kiya gihe twabonana ndibaza wari ugiye gusenga. Niyo mpamvu rero nashaka kukuzana. Mu kanya je mfatirwa n'akazi kanje nakunda kuja gusenga. Uzoronka umugore aja gusenga nanjye ndi mu bindi. Niyo mpamvu nakugomba uzonyemereye kuri ibyo nabwiye mama wawe amuzonyimisha. Ubyumva gute? Ndabaza ikibazo kimwe. Nta kibazo. None mu gihe John Shikiri ukambwira ko nkunda hama nkavyanka canke naho ukantuma ukabona ko nyene nakwankiye nkakwereka ko bidakunda uca ushikira mama none uba ukeneye ko mama ariwe mukundana cane. Ukeneye mama akora iki? Baca umugani ati Greta ko ikiwe ntiyarabikora kandi uzi mama ko ntameze. Shusho, urabizi kuko nagenda ndabikubwira. Niwe ntakuze. Kubera ashikiye umubyeyi wawe, yashatse kugira nawe arabico yomufashamo. None kuba waramusuzuguye, bica bisigwa ko wasuzuguye na mama wawe, sinakubwira. Bari mu buzima bwiza, ariko ushaka yuko na mama washaka kuba mu buzima bwiza, apana kuba mu buzima bubi bwa bundi uzovyara umwana ukamuheka akagusohora n'amara y'isabune. No aho uzokoresha ababoyi n'abayaya, ukarya wicaye atakikugoye, abo binakunze no muri douche hari no gutwara akakozi. None mu gihe ibyo byose vyoba ata amahoro mfise mu mutima wanje, wumva vyoba bihari? Amahoro urayafise, yakubwiye ati gusenga vraiment biguya, warabizi, urabire kuriwe kora wazoba ari mu kazi kiwe. Gusenga vraiment no kumushyira mu biganza by'Imana kandi biramufasha wanje ni byiza, nawe ntagushakira inabi, agushakira ineza. Hama ndabwira ikintu kimwe: harya urukundo niyo ruhatiriye rwo nyene rurizana, ntabwo urukundo baruforsinga, rwo nyene rurizana. Niwabona ukunze umuntu nawe ntakwiteho, uzumureke, azaba afise abo yitaho, sibyo? Canke azaba afise impamvu atariko arakwitaho. Kumbure nawe nivya donc nivyakunda akatangwa kukwiyumvamo, uzobona kwitaho, uzobona gukora bijyanye n'ushaka yuko ukorera. Ariko mu gihe umuntu ariko arakwereka ko atagukunda, gerageza kumutahura, apana gufata ibintu ukabigaragaza nk'aho umengo ntabwo vyabaye kandi vyabaye. Shushu, umva ndakubwira, hari umugani mama wanje yasize ambwiye, yambwiye umugani uvuga: ukunda ugukunda kuko ujya ukunda n'abakunda abandi, wokunda ubagukunda kuko ujya wundi wizigiye nawe usanga akunda abandi. Okay, great. Basi twaje guharira nawe. Aha sinshobora. Twaje guharira. Je kiri ku mutima wanjye ni ico, nta kindi. Bo reka tureke kwirirwa turaharira. Pardon gato, ndondere ndamubaze. Sawa Greta, mugenzi wawe arifunze mu mutwe, sawa? Oya ye bro, please, ndakubwira. Ah, tama bro, amahera yanje. Ah, amara sinaririye ubusa, nawe unyizere, nazanye akantu. Eh? Nazanye akantu. Kihagaye. Akantu ko kugorora icyo ukora nabuze kunyizera. Cyangwa ni umuti? Nta ngorane. Ah, wenda kwemera sasa gati. Urumva ko nta ngorane n'imwe, ndabizi n'inshuti azokurondera. Shaha, namaze kubyemera. Ah. Nanje. Sawa. Ndindira. Ashobora kurya mugenzi we wawe nawe. Greta. Ave. Bera ngo yaduze igitego. Kugira Arashushe. Abatagwaye. Arashushe muri iyi minsi. Ndamukunda vraiment, arasenga sana, meze nkawe gusa we niko wowe ubwabo wanka ko dukundana, gusa ndazi uzovyemera. Nakubwiye, urukundo ntabwo ruhatiriza, ahubwo ruriza. Reka tubihe, nanje ngira nige gusenga ndabifatanigije n'amahera n'Imana nzoyigura kugira ikunde. Ariko nawe. Nzorugura vraiment, nubone ko wanyankiye kuba rero uje nzorugura amahera, sawa rwose, nakubwiye we shaka kuvuga mu ndahukana. Ari mu kirakanya kakwere nawe aronyotewe, shushu. Cane so. Ego vraiment, ndabona ruratuje, urabyumva? Ruratuje. Kampodize tuza. Mbwire Paul. Cheers, Greta. Ave. Shaje gusa vraiment nawe vraiment runo rwana ntirunci. Oya, rwandika guciga. Ntirubyemere. Oya, azobyemera amako shushu, shushu, nibihe? N'ibiki? Nibiki ko ari muzima? Urwanda kuja kwa muganga, vuga imodoka ngaho irimo igitoro ca ndagusimbana nawe. Yarakimwe gusa nyana ndamenetse umutwe. Gusa ndakwitaye, uvuga nimba urwanda. Cyane cyane ko wumvise bera ko yagize igitego. Ngira ni grippe ngwara, ndakunda kumererwa. Shushu ni biki? Shushu ni biki? Suwe ma ahantu ndi ni hehe? Yesuwe. Mana ibintu byabaye nibiki Mana yo. Asibuka bagenzi babi yo. Yo Mana mama tonyica Mana n'ukuri yo. Ariko Richard ni umwana mubi n'ukuri kw'Imana. Ameze neza cyane ntama ariko nshaka ko tuvugana. Kigiye kigo nawe nawe uza kubika ngaha. Imana ishimwe. Imana ishimwe yashimye. Aha ni mu rugo rw'umusore nta nduru ngaha ziberayo. Rw'umuki? Rw'umusore utuje amatukumviriza. Ni urugo rw'umusore. Abyumva. Yego sha musore mbwira, ni urugo rw'umusore. Umva Richard. Uranyumva neza? Ndakumva. Manzi we podi kwanza umanze unyumvirize kuko ibintu nyanda kubwiye ibintu by'akamaro. Wewe ubwira jewe ibintu by'akamaro. Kubera ubu urakanutse hariya naje iwanyu uranyivumurako, uraza ngaha uranyivumurako. Ibihe bihe ibindi. Kuko ntubeshe. Urabunyarutse mfise byinshi mara ndakora ndabona ko nari ndi ku kazi cyane cyane. Okay, umva arico ndabwira ikintu kimwe. Nta bintu ngo vyo kwitonda, vyo gushasi, kuko aho bigeze amazi yamaze kurenga inkombe. Ivyo hinga ivyo yakoze urabizi, wowe urabizi. Ibiki nakoze? Ibiki wakoze? Umunsi mumbesha ngo ufise anniversaire, nkaza nisanga hariya mu cumbi wawe, mvyutse ntazi n'ivyabaye, ntazi na kimwe, ntazi n'ukuntu washitseyo. Umunsi navyo wibuka ko kuri kuramwo ubwenge, je ndi umwana muto y'irishadi. Eh? Nakubwiye ko atari nkeneye. Bakunda guca umugani bavuga ati ata foto nta cabaye. Ata foto nta cabaye. Mbo ufise ifoto zingahe zo kunyegeza kw'ivyo? Bijya niba byarabaye kwari kwenjoyinga. Umva, ndakubwira ikintu kimwe: jewe sindi ikijuju, Richard. Urabona ko jewe vraiment ndi ikijuju ku buryo ntobona ibyabaye tena nisanze no muri chambre? Umviriza, nakubwiye ndi ku kazi. Jewe Umviriza, nakubwiye ndi ku kazi. Ngikikuzanye. Ako kazi k'iwawe jewe ntikandaba. Mubwira nanjye afise ikibazo, sivyo? Twumvikane, ako kazi kawe je ntaco kambwiye ko ntikanyinziriza nta kintu na kimwe. Ushobora kuvuga ikikugenza. Umva, ndababwira rero, ndafise inda yawe. Uriko uratwenga? Iki ni igihe co gutwenga? Mbega ico ufise ni igikaho? Iki mfise n'igihe unobona iki ndagufitiye amaso ntubona. Iki mfise ni igikaho? Ivyo ni ivy'iwawe. Iyi sinda. Ivyo ni Iyo ivy'iwawe. sinda. Bo sawa, nimba ufise iwanjye nanjye mfise iwawe. Sawa? Ivyo urimenya nawe. Ahubwo umviriza. Ufise iwawe nafise iwanje, ivyo birasa. Umviriza. Ivyo birasa. Ngaha nababujije n'abantu baza binjiza kujyana n'umuryango w'iwanjye. Kumbe ubu mukuru nkanaga abantu badakukuza. Ariwe kabisa kibazo. Ndasohoka. Jewe Uteri. ndateri. Reka ca Richard, Jewe wumva nawe shoboka. ikintu kimwe, je sindaguharira nawe. Kiya gihe mwaje mwiyereza ngaha, wari uje gutwarira ngaha. Je nta ndantirasha. Inde yiyerereje? Nimba ari ibindi bintu Inde ndabikora, ariko je nta ndantira. Utera iki? Utera iki? Nimba rero arico coba cakuza je kuza kumbwira ko ufise ibi. Ndabusubitse yo kuza. Ha. Acyumva. Kandi na kare nanibereye mu kazi. Waragenze waza washika ku isimbo Umviriza. yino jewe Anete Jewe barakubeshe. umviriza ndakubwira. Richard, ndeba neza mu maso, ndeba neza mu maso. Uri kuyakana jewe barakubesha. Uzugenda utohoze, uzotohoze neza ubaze, barakubesha. Je ntibanyihakana. Uzoperereze. Ivyo Je nta ndantira. Ivyo birakuraba. Nashitse Urabona Simba. ko ariho woshaka urugo Umva, rw'iwawe. nashitse Umviriza, nimba arico Simba. cari kikuzanye, sohoka utahe. Indasohoka. Je ndigiye. Indasohoka. Rwamara. Injira uza kunsanga ngaha nyine. Nashitse, sisubiriye inyuma. Na jenje nakubwiye, ivyo urimenya. Ahubwo kugira ngo ko bishoboka twamaze kuba umwe na jenje, ivyo nivyo. Injira, ahubwo nanzane n'amazi yo kunywa, kuko wamaze kundonga, namaze kuba umugore wawe, sinda yawe. Ivyo ni ivy'iwawe. Ahubwo vyo kuba navyiza hamwe naryo sigira iyo mashini, sigira nanje, reka nanje nakeneye. Ntahahe? Nashitse, sinkeneye ibintu by'induru. Je aka gatipe kantera none si iwanje, si iwanje, si iwanje, ni yanje. Naryamanye nanje, ahubwo nakomeye, ahubwo je ntanzi nanje simba nzora na jenje. Nta byinshi je mba nkeneye, niho urabona nitonda, nigira umwana yitonda, ngenda buke buke. Ikintu ubu hoho yashitse ku isimbo y'inuma, je simva. Sasa ama y'amadosiye naje kuyatunganya mu mwanya ngiraca simba. Sawa sawa. Uracari ngaho? Washaka nje, washaka nje. Sawa, je simbiye ngaho kandi singaruka ndagusanga ngaho. Ivyo birakura. Iyo uja usize usanga ngaha ukabona nagiye, uzobonye imbwa itukura. Ah, cha kidada n'ubu kiracari we biraku. Je simbaha, je Toa simbaha ico ngaha. gitelefone kiwawe mve mu mazi. Je simbaha. Toa ico gitelefone. Iyo telefone yiwe n'ubundi je Aha simbaha. wagaragaye Je simba. uvuye kuja kuryama kwa shara. Noshaka nje ndayishire, ndayishire. Umuryango iwacu. Nta biradutera vyumva. Ahubwo nawe baguhenze. Ni nkuko Ahubwo nawe baguhenze. Shahu shahu. Urumva? Jewe. Ku mahoro neza iwawe n'icyubahiro cy'iwawe ndakubona mu mupangu kibazo. Soka jewe. So Ni wawe. Imbwa ya John uyibone wiruke. Jewe soka mva ngaha. Baguhenze, baguhenze. Oh. Ah. Baguhenze. Ndashaka kwicara no mu kavumu. Ikindi mu mwanya ndiko ndarondera sister wanje, maze amasaha menshi ntamubona. Uramubonye rero nkurira None mu sister, rupangu. nibiki sister? Agukurire he? Mu rupangu. Agukurire he? Nibiki wewe? Umva, umva Brown, umva Brown, jewe Byose biza mu rupangu wanje. Oya, manzu. Ibitandaro jewe. Manzu umwe kandi kuba sister wawe. Ivyo ni ivy'iwawe na jewe uri nduma. Umva nabwire Brown kuno byagenze. Jewe ujya mugenzi wanje yitwa Greta, uramuzi, yampenze, yaje mu yampenda ngo urumva ngo hari ngo anniversaire ngo dushaka ngo tujemo, arampenda ngo tuzana. Ndabwira iyo anniversaire ni yande? Aca avuga ati je si ngombwa ndakubwire iyo anniversaire ugira igihe gusa nyene ngo tugende, nta kibazo. Narambwira ati nanjye n'umugenzi nkunda kandi nize kandi na mama aramuzi. Ndavuga ati ngo tugende. Burya ca nditegura. Bro, ca turara. ntabyo Manzu bari ndire mvuge. None Iki? Ntabyo gusigura. Ibira mvuge, Waje ibira kwiga mvuge. mushikawe. None habaye sister, mbwira ureka manzu. Urumva hama rero Sister wanje. acaranzana tuza ngaha. Dushitse ngaha mbona nta n'umwe uhari. Ndavuga ati none nasanze wowe wenyine, nca mbona nta bandi bahari. Ndavuga ati Oya. none kubera iki atabandi We bahari? Aca mbwira icatumye, mbwira igitumye uza ngaha kuri uyu mwanya, amasaha yose aheze. Nakikubwire nawe ubwira ntakizi. Je ndazi cyane kugumviriza wowe bro. Ngo mushika ngo afise inda yiwanje. Narigeze ndabukira uko twajyana. Wowe hora tutwara tugenda nuramutse ko twajyana. Watenda mu kushikanje macha. Amutenda nawe uje kumushigikira. Ndakubwira. Narigeze ndakubwira ko twaciyaga byose. Urabona? Umviriza nagenda ahubwo. Tuje, tuje. Tugende wenda kwe. Ah, je simva aha. Brown, ndakubaha, ariko je simva ngaha. Brown, ndakubaha, urabizi ko je simva. Brown, Brown, sindakurinda n'umunsi n'umwe. Je simva aha. Iki Brown, je Brown, deka Brown, deka nigumire nga Brown, Brown, deka Brown, Brown, je ndeke Brown, je nahonja, je nahonja, nonyerekere, nonyerekere. Brown, inda ni wawe, ni wawe. Dekura, dekura, je nigi dekura, inda ni wawe, dekura, dekura, nigi je simva ngaha. Action. Baranyica.